এখানে একটা অটো পাওয়া গেছে। তো আমরা পাবলিকে খবর দিচ্ছি থানাতে, থানাতে খবর পাই আমরা সঙ্গে সঙ্গে আসি, আসি দেখি একটা অটো পাই। অটোর নাম্বার হচ্ছে TR 07 A 2101। পাওয়া গেছে যেহেতু অটোটা নিয়ে আমরা থানাতে রাখবো। মালিক আসবে, মালিক পাওয়া গেলে মালিককে আমরা অটোটা হ্যান্ড ওভার করবো। স্যার, কোথায় পাওয়া গেছে এই অটোটা? এই জায়গাতে, জায়গাটার নামটা কি? কি নাম জায়গাটা? ওয়ারিতিশা। স্যার, ওটা কোন পিএস আন্ডারে পড়ে, স্যার, এটা? এটা আমাদের রাধানগর পিএস আন্ডারে। Omo to gari phungni se moro kwlaijak lama o. Bo jaga, jaga ni bo. Obo hwnkhe Waraitisa area khobjago. Takarjola thangma lama bo chini area ta. Hwnkhe phungni simi o gari kwlaijak nukha hwnkhe chwng uansukha muya phainai rok se tongwi rikhana hwnwi. Hwnkhe borok khe khoroksa chini yang no auto tomtom chaloknai Khumulwngni. Bo hor jora o phaima jora bo bo gari nukha hwnkhe bo samni gari oro hwn swngkha hwnkhe chwng phungni simi nukjak bwla hwnkhe abono chwng uansugwi nai obo mungsa mungsa wngkhana. Aswk horo phungni simi nukmasa horo phai na phaijak ya hinwi uansugwi nai phailai nai. Naiphaima ba kubui no aroni scanner, a malikni garini scanner tongo, gari malik number nai manliya, gari scanner manwi phone khaimani nini gari kwma hwnmani, kwma o number bwswk swngmani bo bini number soi ni saka. Hwnkhe arpore chwng Radhapur PS o phone khainai, tabuk phainai na phaijak gari. Norok khe koita bwswk time jorao norok borokno phone khaimani malikno? Chwng thaisingo no 9ta, 9:30 ni bisingo aswk jora chwng khaio. Gari khe oro bahai khe sobai khe norok saija mansi. Abono chwng saimaya, tok chwng lama kwlaijak nugwi tongo. Gari no chwng sabni saimaya, tok chwng uansugo muya phainai rok na hwnwi. Amo hai ta. আমার বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ, বিশ্রামগঞ্জ পুষ্কবাড়ি বাড়ি। আমি গাড়ি রাত্রেবেলা রাখছিলাম, সকালে ওইটা দেখি নাই গাড়ি। আর এখন বিশ্রামগঞ্জ থানাতে লিখিত দেওয়ার পরে যা খোঁজাখুঁজির পরে পাওয়া গেছে, জায়গাটার নাম জানি কি দাদা? রাধাপুর। রাধাপুর থানাত পাওয়া গেছে, ওইখান থেকে আমারে ফোন করছে, আয়া পাইলাম এতটুকুই। আনুমানিক কয়টার দিকে আপনার গাড়িটা মিসিং হয়েছে? আমার গাড়ি মিসিং হয়েছে প্রায় 3টা, 3:30। এটা কি ভোর রাতে না? ভোর রাতে। আপনার নাম? আমার নাম রাকেশ আচার্য। বাড়ি? বিশ্রামগঞ্জ।